Wow, lovely! Nugwi mankha da norok chini da Paritosh no? Norok bono nugwi sabno muitu mankha? Muitu mankha na Superman no? Sanani thangkhe chini da Paritosh ni sago tamo tamo hidden talent tong, amo chwng kebo saimaya. Waisa wuisu ba plastic ba boat ni jora khe ba chwng bono mwsamarok nugo. Tabuk hwnkha khe twi tukur phuru Superman hai khe jump rwui twi tukuma nugo. Hwnkhe bini o hidden talent rokno nukmani pore norok bono Superman hai de ma tongjakha? Jodi no Superman hai ma tongjakha khe kisa comment khai sadi. Tei paithago video no like, subscribe, share khai ta pokdi.